Yan, sa magpabulog, ano, kipade. Ayan. Bigyan niya sa ano, sa Biberon San Fernando, Camarines Sur. Ayan. Si Pade nagbubulog. Shoutout kay Pade. Murag, hindi ko permi nagpapabulog, tama oras niya si Pade magbulog. Professional barbers. Yan, i-upload niya sa totoo yung Facebook page. Isa ng customer, Padeng nagbubulugan. Sunod na ako dyan.